عليه صلاة الله وآله والأحبة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليه صلاة الله وآله والأحبة. Abon Aziz, Samalanga, wai. Geukheun lé Abon, nyoe pat na breueh dua boh mok, tak tagun buleumak. Nyan geukheun bak murit Abon awai. Jeuem ka po 2 malam. Abon han teungeut. Geukheun bak murit, nyoe na breueh pat dua boh mok, tak tagun buleumak, tatem. Seuôt murit Abon, jeuet Abon. Ya jeuet cok breueh pat. Tapi tagun bumangat bah. Jeuet Abon. Lheueh nyan ka kheueh cok breueh lé murit Abon. Ba u dapu, udeb apui-apui, dudoe pikeran geuh. Abon geuh tagun bumangat. Ka susah geuh kiban cara bumangat. Óh lheueh ka trok lewat Abon. Geuwét ju Abon bak dapu geutanyong. Tatu'oh tagun bumangat nyan? Geutanyong lé Abon. Hana Abon. Tatagun bumangat, bumukrak ateueh. Bumukrak ateueh. Ha. Teuingat peukheun murit Abon, kiban cara mukrak ateueh. Seudangkan apui ramiyueb. Kiban cara. Hanjeuet lé Abon. Oh, mi hanjeuet tapeudeh apui jih mantong. Tapeudeh apui, tapeuduek ju ilée. Eunteuk ju lôn peugah ilée keu Abon. Oh, nyan siteungoh jeuem keumudian, jeuem ka poh 3, poh teungoh 3 malam. Geubalek Abon. Kiban ka beureh ka masak gohlom Abon. Geujak ju Abon, geupeucok ju lapék, geumat ju bak sangku, bak kanot. Geutôb-tôb ngon rapat, geubalek ju. Geubalek sangku. Geubalek sangku, geugom ju ateueh seulungkée. Nyan meunoe cara bumukrak ateueh. Meunyoe meudeh pane tem mukrak ateueh, apui ramiyueb. Keuneuk. Ya. Ya, ka kheueh geugom ju. Ka beureh. Siteungoh jeuem keumudian, paih poh 3 malam, ka masak. Nyoe ka beureh keu Abon. Nyoe tarugi mandum, taboh, taduek cong balée mandum, pajoh beusama-sama keu Abon. Ka beureh Abon geuék ju cong balée. Duek cong balée ramé-ramé deh, nyang bak dapu peusiab-peusiab laju. Cok bu nyang ka siab, nyang ka masak lagée hawa Abon, yaitu bu mukrak ateueh, ka beureh. Peuék cong balée. Trok cong balée, atô mandum, idang mandum, boh bina murit masa nyan. Teumasok Abon-abon pajoh inan. Lheueh pajoh bu, geukheun lé Abon. Deungon peuet boh peusan Abon nyang cukup beurkeusan. Peue peugah lé Abon? Nyang peurtama, kheun Abon lheueh pajoh bu leumak. Di gata na, peue nyang han jitem lé gob, beutatem lé gata. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, di gata na, peue nyang ditinggai lé gob, bék tatinggai lé gata. Óh lheueh nyang keulhée, di gata na, peue nyang jikhém gob, beutaklik lé gata. Óh lheueh nyang keupeuet, ata nyang han jitem, ata nyang diklik gob, takhém lé gata. Nyan peuet boh peusan Abon nyang cukup beumakna, seuhingga maksud Abon geupeusan peuet boh peusan nyan, nyang peurtama, peue nyang han jitem lé gob beutatem lé gata. Maksud jih adalah seumeubeuet, nyang maksud lé Abon. Seumeubeuet gob han jitem, lé ureuëng han tem seumeubeuet. Nyan beutatem lé gata. Nyan maksud Abon, beutatem seumeubeuet. Ramé ureuëng nyang han tem seumeubeuet. Nyang keudua, maksud Abon, Peue nyang ditinggai lé gob, bèk tatinggai lé gata. Maksud jih, jak beuet. Jak beuet pih ureueng cukup payah bak tem. Bak jak beuet payah that. Tapi meunyoe jak meuranto, jak sikula, ramé ureueng galak. Tapi meunyoe jak beuet, dit ureueng galak. Nyan beurati le tinggai lé gob. Nyan beurati tanyoe beusa lé Abon han geubi tinggai. Nah, nyang han jitem lé gob, han galak gob seumeubeuet lagèe haba bunoe. Keujeuet hana galak gob seumeubeuet, karena hana gaji. Nyoe kan? Seumeubeuet hana gaji, maka jih hana galak lé ureueng. Ya, jak beuet pih han item lé ureueng. Hana galak ureueng. Keujeuet, karena jak beuet hana masa depan. Keu nyan maksud jih. Óh lheueh nyang keulhèe, peue nyang iklik lé gob, beutakhém lé gata. Maksud Abon, ya, peue nan? Maksud Abon, meuninggai peujabat. Meuninggai peujabat, ramé ureueng nyang klik. Nyan geutanyoe beutakhém. Keujeuet meunan, karena meunyoe meuninggai peujabat ramé ureueng gantoe. Kadang-kadang leubeh gèt ureueng nyang gantoe nyan ketimbang deungon ureueng nyang ka meujabat nyan. Nah, maka jih hana peue susah meunyoe meuninggai peujabat. Tapi meunyoe meuninggai ulama, hana ureueng gantoe. Nyang keu nyan nyang keupeuet, meunyoe meuninggai, peue kheun, meunyoe gob jikhém, di gata beutaklik. Maksud Abon di sinan, meuninggai ulama. Ramé ureueng-ureueng jahé nyang galak deungon meuninggai ulama. Nyan di geutanyoe beutaklik. Keujeuet meunan. Karena meunyoe meuninggai ulama, beupayah ureueng gantoe. Dan bahkan adak na pih ureueng gantoe han sama lé deungon ulama nyang digantoe nyan. Han sama lé deungon ulama nyang meuninggai nyan. Ha, nyan keu nyan, peue kheun maka jih peugah lé Abon. Ha, di gob jiklik, geutanyoe beutakhém, di gob jikhém, tanyoe beutaklik. Nyan maksud peuet boh nyan, peusan nyan sangat bermakna. Ya, peue kheun, keu geutanyoe, dan bahkan murit-murit Abon sampai inoe hat mantong sang-sang, sang-sang mantong na Abon di sampéng watèe geupeugah nyan. Ya, deungon gamanah peuet boh peusan nyan. Nyang peurtama, peue kheun, nyang han jitem lé gob beutatem lé tanyoe, nyang ditinggai lé gob bèk tatinggai lé tanyoe, óh lheueh nyan nyang jikhém gob beutaklik lé tanyoe, óh lheueh nyan nyang jiklik gob beutakhém lé tanyoe. Nyan peusan Abon saat watèe pajoh bulumak. Nyan, peuet boh peusan nyan nyang cukup bermakna keu murit-murit Abon, sampai inoe hat sang-sang mantong Abon sang di sampéng, watèe tadeungoe cerita-cerita, watèe geupeugah lé gurèe-gurèe, cukup terkesan dan cukup teuingat dan cukup bermakna.